Chi'n credu bod diwylliant Cymraeg yn rhywbeth chi wedi mwynhau eich hunain a sy'n rhoi chi'n mor gyfforddus ar sledu ac ar lwyfan? Dwi'n credu, fel fi wedi gweud heddi yn ystod yr sesiwn y fe, o'n i'n blentyn, swil ofnadw. A fi'n credu beth helpodd yn y lle cynta oedd cymryd rhan mewn pethau fel Steddfodau yn yr Urdd a bod yn rhan o aelwyd lle oedd bobl yn lle o'n i'n neud can actol neu yn danso gwerin. O'n i ddim yn un oedd yn gallu adrodd ar ben yn unan a canu ar ben yn unan achos nhw yn gallu canu. Ond fi'n credu ti'n dod i arfer ar ymgylchedd yna o fod ar lwyfan a bob blwyddyn, fel plentyn, ti'n teimlo'n fwy, sa'n gwybod, yn fwy arfer ar holl beth. A fi'n credu mae hwnna'n rhywbeth sy'n arbennig iawn i Gymru, achos yn Lloegr, ni gyd nhw'n gwybod beth yw Eisteddfod, ni gyd nhw wedi clywed y gair erioed o'r blaen, a fi'n trial esbonio wrthyn nhw bod e'n rhywbeth mor bwysig a mor arbennig, achos mae plant o bob cwr o'r wlad, dim ots beth yw eu cefndir nhw, yn cael dod at ei gilydd a cystadlu'n erbyn ei gilydd. Ond yn cystadlu'n erbyn ei gilydd mewn ffordd neis iawn, mewn ffordd cyfeillgar iawn. A gymaint o ser, a bod yn onest, wedi dod o y sîn eisteddfodol, dim fi, achos o'n i'n hopeless. Ond lot fawr o actorion wedi dechrau ar lwyfan yr Eisteddfod. A mae hwnna'n rhywbeth dwi cant y cant yn trio esbonio, gwed y gwir, wrth y bobl yn Llundain sydd dim syniad.